Good morning, family. I hope everyone is okay. I know this is not the right group to post this, but I just want to urge my fellow parents, more especially those parents who like leaving abana beka pa ng'anda. Mwe bantu aba baleiba abana aba nabamba nomba okonkela mu mayanda na mu masukulu balekonkela. Ifyacitike pa Saturday umunandi alisha umwana wakwe umukashana uwa 11 years pa ng'anda. That's how she came to my shop. She came mukumbonako. So ulya mwana lucky enough alakoma akoma fyonse ama grill door akoma achita shani shani eh. So ati tapakokwele sana after fye nina afumapo efyo ku ng'anda kwashele kwaya abalumendo 6. Umwana aumfwile fye gate yalila efyo aile mukulengela kumona abalumendo abo baingila 6. Abene abaneso abekala mu bamo baingila abalumendo efyo bamba okukonkonsha umwana ebele, who's there, what do you want? At your mother has sent us to come and get the washing machine. Open the door. Mwana ebele, no, mommy didn't tell me anything that there are people coming. She just left few minutes ago. Ati eh, bano kona tubakumanya pa road. Eba tuba twise tusende nani kane bachilabako okukweba. Open the door. Mwana ebele, I'm not going to open the door. Ine mommy didn't tell me anything. You go back and come back ba mami nga baseshani nga babwera. Awo baliko sapofya aba balumendo. Chikondi, just open the door. Ask, how do we know that your name is Chikondi? And you go to St. Raphael's. You are even in grade 6. How do we know? You think us we are thieves. It's your mother who has sent us. She's the one who gave us all that information. Umwana ebere, no. If it's mommy who, who sent you, I'm going to call her. So umwana amba okutuma phone. Mung'anda mulya mwine. Teswile amba okutuma phone. Nina phone ili mu bag tale yumfwa. Amuna ati banina tabale yasuka efya tumine sister wakwe. There are people here. They are claiming that mommy has sent them to come and get the washing machine. But mommy didn't tell me anything. Which people? At they are men. How many are they at 6? Sister wakwe alinifa don't open the door. I'm coming right now. So kanshi fye balumendo file mumfo umwana eko alelanda pananikani pa, pa phone. Aleka tinga fye fyamfile chimono kusalanda ati ah ichi chimufana chioneka nicho chenjeresa guys tiye nchabe yafauka. Tayesa yesa vonse tayesa yesa sichisegulako. Efyo abalumendo abo baile tapapitile neshita na sister wakwe Africa. Efyo asangira omwana ali traumatized ale na nati nafile omwana ali mu mwenso. But ichawamishe kuchakwata omwana ulya taiswireko ku door. Ngefufine omwana bale munyengerera bamulumbula eshina lyakwe balandira mpasikulopo asambirira na grade yoyine balanda nga finshi fyatitike bale abalumendo abengira munanikane mung'anda. Mwamona so a matrix oyo baleya na yena aba bantu. Ero they are gathering full information paka watu omwana bamuishiba eshina, meaning they are working with people abatuishiba bwino bwino. So tufuire tube security alert not no kula trust na abantu abana tubafundishe belaisula ku door nangu kula chita entertain ama strangers abana belaisha belaisula ku madoor abana. Let us tell our children tubafundishe, let's teach them nangu bamuna stranger alemwita ale, because that is the trick nga bakwita fashion you, you think oh someone knows me, oh your mother said mwamona umwana fast fast uyo. So tieni tubekatisha abana ku matwi belaesha abana nangu kwisula ku door belaesha, because if for my parents they tufile okulala mukubomba echo tubombera tulebombera mu mulandu w'abana bali abene mwamona. But if nomba bamba okulaya maya ma, mbalekonkera mayanda shani shani balefwa nomba bambe okola twibira abana through pa mayanda pala pen. If that child opened the door, what could have happened? And being a girl child, maybe mwana nga bali mu rapinga bachite fili fyonse fi balefwa na katundi yonse munganda nga bali senda. And then the other thing I want to talk about, yesterday I went to pick up my daughter from school. So when I reached there, naisasangwa ko pali sini ya ya chitikeko kwali ba ama students to to mu baby class nasangiye fe ba principal baleka kashanye nabo abaome abaile. A certain man went there ati bamukusenda abo bena abana abo abana ma siblings. A certain man went na motoka itayakwata na number plate. Baya mu kusenda abo abana. So the principal said, "No, you can't pick up these children." Umulandu wako bati nshamishiba imwe. Ati, "No, I'm the father. I'm the father, I'm the father." Utubana tunono twakwati nangu batushe, "Is this your dad?" Teti tulande. "Oh, I'm the father, I'm the father." Balikene ba principal kwesha okutumina nyina w'abana foni tailelila. Bali abaume bakosele ripofi ati bana bandi, bana bandi, bana bandi, bana bandi. So ine naisafiko apo nati, "What is going on, madam?" Ife bambire okulanchitira explain, ah, umfwenye aba baisa mukupoka aba bana ati bana baabwe, but me, I've never met him before. The only person I know is the mother, the uncle and the auntie to these children, na maid wabo wisa mukubasenda. And when the mother dropped them here, she didn't tell me that bawishi balaisa mukubasenda. If ato bawishi balaisa mukubasenda, nga bachita shani? Nga bachintumina phone. But baleanda ati niba ni bawishi. So me, I said, "No, sir, you cannot get these children. Like the madam has said, tabamishibe imwe. And she didn't receive any information from whoever you are saying is your wife, the mother to these children, that ni mwo bawishi mwalaisa mukubapikinga. Just go. Go, you wait upon your wife apere nga baisa munshire pamo mwise muchite shani musenda abana." Eh, no, I'm a police officer. Nishawafana ine T-shirt ya dindwa police. I'm a police officer. So kwaisa isa nabambe ama parents of tuambire kuba kaka shatobe, we don't care whether you are a police officer. The school has said tabamishiba imwe, teti musende aba bana, just go away. After bamona tama parents bachita gather palya, efyo bali abaume baile, he drove off, bali n'omulumendo munabo. He drove off. Ah. Few minutes later, maid w'abaana bali aisa. Aisa, ah, iwe. So me, because I stay near the school, they sent umwana wabwe aisa mukunjita. "Oh, bana Tracy. Ili abali abaume abachisa ile incidents. Uyu e maid w'abaana aba. Ah, iwe. Kuli abaume abachisa so bali for kusenda aba baana what and what not and what." Ati, "No, actually, the father of these children is not even a police officer. Tababa pona muno mu Lusaka. Is away. Abo abachisa mu kusenda aba baana tatubeshiwe na ifwe. Ala madam mwabomba nga tatwishiwe fo tuchitile. Nga tatwishive efyo tuchitile. Mwamona. So nomba nakwena uko ku school abachita abo abaana babiri, utubana tubiri utwo tumpundu. Uko batutwele nga twaliishiba uko batutwele. So ikyalo eki nakibipa na kuma school kwine tufuire tusale abantu abakola mu kutusendera abaana. We tell the school to say if anybody comes kupicking abaana, don't release unless this and that person. Because aba bantu bali desperate and they are using a lot of tricks. N'abeema pasweka pa baana beesu. So tena ifo bene tuchenjele tuishibe fo twalasungirira abaana abeesu. Because aba baana bambi obo bepeya aba nabena baana fye, they are innocent, they didn't know anything. Mwamona. So for my parents tukwate wana wabakula tumwena kwa abaana nangu ma maid, tufwaya ama maid abako bati balesunga abaana nangu bachibululu filya fine baletusungira kwa abaana rather than ifo fine abaana baleshala beka pang'anda. Some people who are known, they are going to claim the children ku school and so on. Ero the information bale gathering information ili true sana. So please let us parents, mwamona, tube security conscious nokuposa kosana mano. We should even be making follow-ups ukulatumina kwa mafoni kuma school ukwipisha abana ifyo bali and so on. Thank you, that's all I wanted to share.